Bonzour mo bann frer, mo bann ser, Clyde, frer Clyde, esklav de Zezi Kris. E zordi mo ti pou koz avek zot lor enn tem ki apel Fils de Dieu. E ofet, sa tem la, ti enn tem ki tenir mwa boukou a ker pandan tout lasemenn. E Lesintespri inn diriz mwa ver sa, ki mo ti anvi partaz avek zot zordi, sa parol la. Ena defwa, souvan nou kone ki, souvan arive ki nou priye, nou priye, nou priye, me nanye pa arive dan nou lavi. Nanye pa, pena okenn sanzman dan nou lavi, se parski nou pankor resi ariv a enn sertenn dimansion ki nou apel Fils de Dieu. Les mo koumans avek laparol, lerla mo pou explik zot enn tipe plis an profonder lor la. Nou al dan Matie, le chapitre 5, le verset 9, kot la, dan liv de Matie, kot premie fwa Zezi pe pran laparol an piblik, e kot la, li vinn dir, dan le verset 9, li vinn dir, "Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu." Procure la paix, savedir repann lape. Savedir, heureux ceux qui répandent la paix, savedir bann dimoun ki repann lape otour de zot, ils seront appelés fils de Dieu. Savedir, kan nou repann lape otour de nou, avek tou nou bann frer, nou bann ser, nou et apele fils de Dieu. Nou al dan Romains 8, le chapitre 13, sorry, Romains chapitre 8, le verset 13, 14, kot la li vinn dir, "Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par l'Esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu." Savedir, nou bizin les nou et kondwi par Lespri. Enn fwa ki nou les nou kondwi par Lespri, nou pou et apele fils de Dieu. Parey, ankor enn fwa, li dir nou ki nou enn bann fils de Dieu kan nou ariv a enn sertenn dimansion. E dan Galat, le chapitre 3, le verset 26 à 28, kot la li vinn dir, "Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ." Lafwa li vreman inportan pou ki nou vinn bann fils de Dieu. Se lafwa ki pli inportan pou ki nou resi vinn bann la fils de Dieu, parski san lafwa, nou pena lasirans. Kar dan laparol, dan Ebre 11, 1, li vinn dir, "Or, la foi est une ferme assurance en des choses qui n'existent pas." Donk, kan nou krwar dan Zezi, Zezi ki nou pa trouv li fizikman, Die ki nou pa trouv li fizikman, me kan nou ena lafwa dan li, kan nou ena lafwa dan Die, e la, nou pou et apele fils de Dieu. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Savedir, nou ena revêtu du Christ en nous. Apre, li vinn dir, "Il n'y a plus ni juif ni grec, il n'y a plus ni esclave ni libre, il n'y a plus ni homme ni femme, car tous vous êtes en Jésus-Christ." La, kot la, sa parol la, li bien for, kot li vinn dir, "Il n'y a plus homme, plus femme." Savedir, kan nou ariv dan la dimansion de fils de Dieu, il n'y a plus homme, il n'y a plus femme. Ena boukou ki dimoun ki vinn dir ki bann fam pa gagn drwa pran laparol dan legliz. Ena boukou dimoun ki vinn dir, swadizan, wi, lafam, li pa gagn drwa koze, li pa gagn drwa prese. Me kan li ariv dan la dimansion de fils de Dieu, kisannla kapav dir li pa gagn drwa prese? Labib mem dir ki il n'y a plus homme ni femme. Savedir kan li ariv dan la dimansion de fils de Dieu, li fini ena enn sertenn ekilib, li fini ariv enn sertenn nivo de priyer, kot la li vinn vreman enn fils de Dieu, kot la vreman Lespri de Die, li kominik avek sa dimoun la. Me kouma to kapav dir enn dimoun ki inn ariv a enn serten nivo, kot li inn ariv a enn nivo di Fis de Die, kot li pe kominik avek Lespri de Die, to kapav, twa, to vinn ziz li, to vinn dir li, non, li pa gagn drwa prese, li pa gagn drwa koze. Non, to pa gagn drwa. Labib mem pe dir, il n'y a plus ni homme ni femme. E mo revinn lor, sorry, sa pa ti mo tro tem, me mo ti anvi pas lor la ar zot. Me kan mo revinn dan le verse 26, kot li vinn dir, car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. La, nou trouve vreman ke nou et bann fis de Die, nou et apele bann fis de Die kan nou pran nou batem. Vous tous, vous avez été baptisés en Christ, vous êtes revêtus de Christ. Savedir kan nou pran nou batem, kan nou krwar ke Jésus-Christ est le Seigneur et notre Sauveur, kan nou krwar ki Zezi inn krisifie a lakrwa pou sov nou, pou sov nou de nou bann pese, la vreman nou bizin krwar osi ki nou et bann fis de Die. Kar Zezi mem inn dir ki nou et apele pou fer plis ki seki li, li inn fer. Alor, nou bizin ogmant nou pwisans de lafwa, nou bizin ogmant nou pwisans de lapriyer pou ki nou resi ariv dan ladimansion de fis de Die. Kouma zordi nou kapav pe priye, nou pa pe trouv nanye pe pase, alor ki Zezi, tou seki li ti priye ti arive, Leper ti akord li. Parey kouma nou kapav arive de nos jours ankor, nou ankor pe priye, nou pe priye, nou apel nou bann kretien, me nou ankor dan lamizer. Kouma posib nou ankor dan lamizer, nou ki et bann kretien? Nou sipoze et bann fis de Die, nou sipoze et bann fis di rwa. Enn fis di rwa, to deza trouv enn fis di rwa mizer, twa? Non, enn fis di rwa, li ena kas parey kouma so papa. Me nou, nou papa limem ena lor, ena larzan. Alor, kouma nou kapav dir nou ki nou enn bann fis de Die, me selman nou mizer dan nou lavi? Se parski nou pankor resi ariv a sa dimansion dan nou lavi, dan nou lavi spiritiel, nou pankor resi ariv a sa dimansion de fis de Die la. Se pou sa nou bizin kontign rod Lesegner. Li dir dan so parol, cherchez-moi de toute votre force. Si vous me cherchez de tout votre cœur, vous me trouverez. Alor, nou bizin priy de tou nou leker pou nou resi trouv la, pou nou resi trouv Die. Nou bizin, parski nou, nou enn bann fis de Die, nou bizin resi ariv a sa dimansion la. Apre, enn lot zafer ankor, mo pou dir zot, kouma nou, nou kapav ankor bann kretien, me ankor ena bann lespri pe vinn fatig nou, bann lespri ankor pe vinn posed nou lekor. Nou lekor, li sipoze et le temple du Saint-Esprit. Nou lekor, li le royaume de Dieu. E ena enn sel Die ki vinn regne dan sa rwayom la, se Zezi Kris. Parski Die inn met li pou et lerwa lor later. Li Zezi Kris ki vinn regne dan nou lekor. Zezi Kris ki gagn drwa vinn regne dan nou rwayom. Okenn lezot lespri pa gagn drwa regne dan nou rwayom. Alor, kouma nou, antan ke kretien, nou ankor pe et posede, nou ankor ena bann lespri dan nou, bann lespri ansestral pe fatig nou, bann lespri satanik ankor pe fatig nou, bann lespri fam de nwi, mari de nwi, ankor pe vinn fatig nou dan lanwit, parski nou pankor ariv dan sa dimansion de priyer la. Nou pankor resi vreman ariv enn sertenn dimansion de priyer, kot nou ariv a enn nivo de fis de lom, le fis de Die. Kan nou ariv a enn dimansion de fis de Die, la, okenn lespri pa pou ena plas pou rantre, parski le Saint-Esprit pe viv dan nou, matin, nwit e zour. Okenn lespri pena plas pou li rantre kan le Saint-Esprit, li inond sa rwayom la de so lespri. Oh Seigneur Jésus. Akoz sa ki mo dir zot, nou bizin ariv dan enn sertenn dimansion de nou lapriyer. Nou lapriyer, li bizin ogmante de zour an zour. Nou bizin kapav priye. Ena enn video ki mo ti fer lor lapriyer. Al get sa video la pou montre zot ki kantite nou bizin priye, ki kantite nou bizin ogmant nou lavi de priyer, pou ki vreman nou et bann anfan de Die, pou ki vreman nou et apele fis de Die. La, les mwa al dan Jean, le chapitre 14, le verset 10. Kot li vinn dir, kot Zezi pe koze, li vinn dir, ne crois-tu pas que je suis dans le Père et que le Père est en moi ? Les paroles que je vous dis, je ne le dis pas de moi-même, et le Père qui demeure en moi, c'est lui qui fait les œuvres. Mo lir li ansam avek enn lot verse ki dan 1 Zan, le chapitre 4, le verset 15, ke Zan ankor dan 1 Zan, Zan mem revinn dir mintnan, dan le chapitre 4, le verset 15, li vinn dir, celui qui confessera que Jésus est le Fils de Dieu, Dieu demeure en lui et lui en Dieu. Mo pa kone si zot pe konpran seki mo pe rod dir zot. Parey kouma li dir dan Zan 14, li vinn dir que lui, il est le Père, que lui, si vous ne croyez pas que je suis dans le Père et que le Père est en moi, savedir que Jésus est dans le Père et le Père est dans Jésus. Me la, li vinn dir, celui qui confessera que Jésus est le Fils de Dieu, savedir tou dimoun ki konfese ki Jésus est le Fils de Dieu, Dieu demeure en lui et lui en Dieu. Savedir Dieu demeure dans nous et nous aussi nous demeure dans Dieu. Se sa ki mo dir zot, kan nou ariv enn sertin nivo, nou osi nou ariv enn nivo du Fils de Dieu, parey kouma Zezi ti ete. Me Zezi, il est le Dieu des dieux. Me nou, nou osi, nou bizin resi ariv a la dimension de Dieu. Nou bizin resi ariv a la dimension du Fils de Dieu. Nou bizin resi ariv a sa dimansion la. Kan nou pe dir Dieu demeure en lui et lui en nous, savedir kan Dieu pe demeure an nou e ki nou, nou pe demeure an Dieu, nou osi, nou ariv a enn sertin dimansion kot nou ariv le Fils de Dieu. Mintnan, la, nou ena le Père ki e Dieu, nou ena le Fils de Dieu ki e osi Dieu, e nou, antan ke fils de Dieu, ki krwar dan le Père, kot le Père pe viv an nou, e ki nou, nou pe viv dan le Père, nou osi, nous sommes des dieux. Labib mem vinn dir sa, ke nous sommes des dieux. Nou al dan Psaume, le Psaume 82. La, mo pou fer zot gagn enn tipe, mo pou fer zot gagn sok. Petet ena pou et soke par seki mo pe dir, me nous sommes appelés des dieux. Get dan Psaume 82, le verset 4, le verset 6, li vinn dir, j'avais dit, vous êtes des dieux, vous tous fils, vous êtes tous des fils du Très-Haut. Savedir, enn fwa ki nou vinn fils du Très-Haut, Très-Haut, se Dieu le Père. Enn fwa ki nou vinn fils du Très-Haut, vous êtes des dieux. Labib mem pe vinn dir sa. E mem Zezi, li vinn repet sa parol la. Les nou al dan Akt 14. Non, nou al dan Zan 10. Jean, le chapitre 10, le verset 34. Que Jésus leur répondit, n'est-il pas écrit dans votre loi, j'ai dit, vous êtes des dieux ? La, kot bann la ti pe, nou lir le verset 23, sorry, le verset 33, zot pou pli konpran li. Nou lir li apartir verset 22. Jésus leur dit, je vous ai fait voir plusieurs bonnes œuvres venant de mon Père. Pour laquelle me lapidez-vous ? Les Juifs lui répondirent, ce n'est point pour une bonne œuvre que nous te lapidons, mais pour un blasphème, et parce que toi, tu es un homme, tu te fais Dieu. Bann la pe rod lapid Zezi, parski Zezi inn vinn dir dan so parol, Zezi inn vinn dir qu'il se fait Dieu. E bann la pe rod lapid li avek, akoz de sa, zot pe dir ki li pe blasfeme. E Zezi mem vinn dir zot, me dan zot lalwa mem, dan le Psaume, li vinn dir, j'ai dit, vous êtes des dieux. Alor, kouma dan Labib mem inn dir ki nous sommes des dieux, alor ki bann la ti pe rod lapid li akoz de sa, parski zot pa konpran laparol. Dan verset 35, li dir, si elle est appelée Dieu, ce qui à la parole de Dieu a été adressée, et si l'Écriture ne peut être anéantie. Celui que le Père a sanctifié et envoyé dans le monde, Vous lui dites, tu blasphèmes, et cela parce que j'ai dit, je suis le Fils de Dieu. Se la kot mo dir zot, donk vwala Labib mem ki vinn dir, Zezi mem ki pe vinn dir la, ke normalman, si to krwar dan laparol de Die, si vreman to viv laparol de Die, ariv enn sertenn dimansion de priyer, to bizin vinn bann fis de Die. Lui, il a été le premier, me nou, nou bizin swiv so lexanp. Nou isi, nou bizin vinn bann fis de Die e nou bizin vinn Die sir ter. Nou al dan Akt 14, le verset 11. Kot la, lapot Pol ti pe fer bann mirak. E bannla dir, à la vue de ce que Paul avait fait, la foule éleva la voix et dit en langue lycaonienne, les dieux sous une forme humaine sont descendus vers nous. Zot mem kan zot pe trouv Pol, bann mirak ki Pol pe fer, zot pe dir, be sa bann die sa, sa se pa bann zom sa, se bann die sous une forme humaine. Se sa ki mo pe dir zot, nou bann die sous une forme humaine. Nou al dan 2 Korintien, 2 Korintien 3. 2 Korintien 3, le verset 18. Nous tous qui, le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image, de gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. Si mo fer zot konpran li, se ke li pe dir nou ki kan nou kontanple nou vizaz, kontanple se admire. Kan nou get nou dan mirwar, nou kontanple nou vizaz, kan nou tous qui contemplons comme dans un miroir la gloire de Dieu. Setadir, parey kouma kan nou admir noumem, nou pe admir Die, kan nou pe admir Die, nous sommes transformés. E savedir ki nou et transforme en la même image. La même image, se kwa? Se kan nou pe admir Die, koumadir dan enn mirwar, nou pe admir Die, e noumem nou pe et transforme en l'image du Seigneur. Se la kot li vinn dir, e laglwar, parski li vinn dir, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur. Setadir nou pe kontanp, nou pe admir laglwar du Seigneur e nou pe et transforme en la même image de gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. Donk, nou pe et transforme nou osi par Lespri, comme par le Seigneur. Parey kouma mo ti dir zot taler la, les nou al dan Zan 14. Zan 14, le verset 12, li vinn dir nou, ke Zezi pe koze, li vinn dir, en vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, et il en fera de plus grandes, parce que je m'en vais au Père. Savedir Zezi ki ti Fis de Die, ki limem li ti enn Die lor later, li ti fer bann zev plis ki tou bann profet avan li inn fer. Komie mirak linn fer, komie rezireksion linn fer, komie kiksoz linn fer, kot linn koz avek lamer, linn koz avek divan, linn koz avek bann pie, linn fer enn pie sek, linn dir zot ki li, tou se, malgre tou seki linn fer la, par so Papa, ki nou osi, nou pou fer bann zev ankor pli gran. Savedir nou bizin kapav fer bann zev boukou pli gran ankor ki seki Zezi inn fer lor later. Parski nous sommes des fils de Dieu. Nous sommes les enfants de Dieu, Nous sommes Dieu dans un corps d'homme. Nous sommes des dieux dans un corps d'homme. Nou re al dan Psaume 82, le verset 7. Kan le verset 6, nou re lir li verset 6 ek verset 7, kot li dir, "J'avais dit, vous êtes des dieux, vous êtes tous des fils du Très-Haut. Cependant, vous mourrez comme des hommes, vous tomberez comme un prince quelconque." Savedir ki nou pou mor parey kouma bann om, me selman nou bizin viv parey kouma bann die lor later. Nou bizin viv kouma bann die lor later. Se pou sa ki, kan nou ariv a enn sertenn dimansion, kot vreman Lespri de Die pe viv an nou, kot vreman nou ariv a enn sertenn dimansion de fils de Dieu, kot nou ariv a enn sertenn dimansion de Die lor later, nanye pa pou kapav fer nou kiksoz. Parski Die, Labib mem inn dir dan so parol, "Toute arme forgée contre toi est nulle et sans effet." Okenn arm pa pou kapav fer twa nanye. Get lapot mem, kan enn serpan ti pik li, kan li ti fek desann lor bato, kan enn serpan inn pik li, zot tou ti pe dir, "Ayo, get sa, li pou mor la. Pa, li pou mor la. Nou get, Bondie, li pe satie li. Akoz sa, li pou mor la." Me apre 2 zertan, 3 zertan, zot trouv li pa'nn gagn nanye. Lerla zot dir, "Ah, vremem sa, enn fils de Dieu sa. Die, ena Die avek li." Akoz sa, nou isi, nou bizin dan nou lavi, nou bizin ena enn sertenn pwisans dan nou lavi. Nou bizin bann dimoun kan get nou, zot trouve ki ena laglwar de Die dan nou lavi. Zot bizin trouve ki ena Die an nou. Zot bizin trouv nou kouma, pa kouma enn om, me kouma enn Die dans le corps d'un homme. Zot bizin trouv nou koumsa. Se pou sa, dan Labib mem, li vinn dir ki nou kapav pou bwar bann brevaz mortel, me ki nanye pa pou ariv nou. Nanye pa pou ariv nou, mem si nou bwar bann brevaz mortel, parski nou bann die lor later. Kan nou ena Die an nou, kan nou bann die lor later, nou pa pou kapav fer, lemal pa pou kapav fer nanye kont nou. Tou latak dimal pou nil e san zefe. Tou fles malefik pou nil e san zefe, parski Die an nou, zot pa pou kapav konbat nou. Parey kouma Satan, kan Zezi ti dan ledezer pandan 40 zour, Satan ti pe rod tant li, me Zezi pa'nn les li et tante, e lemal, Satan, inn bizin met so lake ant so lakwis, li'nn retourne, li'nn kit Zezi, parski li pa'nn kapav resi fer seki li ti pe anvi fer, se tant Zezi. Kan nou ariv dan ladimansion de Die, kan nou ariv dan ladimansion du Fils de Dieu, nou ariv a ladimansion kot le Satan pa pou kapav tant nou. Kan li pou tant nou, nou pou kapav reziste li, parski nou ena Die an nou. Kan li pou tant nou, li pa pou kapav fer nanye kont nou, parski nou ena Die avek nou. Zis lavolonte de Die ki kapav les Satan atak nou. Parey kouma Zob, se kan Die ti tir so lame lor li, lerla Satan ti kapav atak li. Me sinon, nanye pa pou kapav fer Satan atak nou. Nanye, kan nou ariv a sertenn dimansion de Die, nanye pa pou kapav fer kont nou. Aster, mo ti pou dir zot enn zafer, petet ena boukou ki pe dir mwa, pe dir la, kifer nou kapav pe dir nou, nou enn bann die, nou pe pran nou pli bel ki Die. Non, nous, nous sommes Dieu sur terre, mais Jésus-Christ est le Dieu des dieux, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Li, li lao nou tou. Nou, nou anba e nou bizin touzour ador li. Ah, mintnan, enn lot lexanp ankor mo pou dir zot, antan ke fils de Dieu, nou bizin konn sertenn pwisans ki nou ena lor later. Nou bizin konn lasirans ki nou ena. Parey kouma kan enn lerwa, li ena so zanfan. Zanfan la ena mem pwisans, li ena mem pouvwar ki papa, mem selman li respekte so papa. Me nou isi, nou parey. Nou ena mem pouvwar ki nou Papa inn donn nou. Nou ena mem pouvwar ki Zezi ti ena lor later. Me selman Zezi li lao tou bann non. E nou bizin donn li le respe de tou. Me selman sa pa vedir ki nou, nou pa enn Die. Nou isi, nou enn Die lor later. E nou bizin montre bann payin, nou bizin montre bann non-krwayan ki Die li an nou e ki nou pe fer bann sanzman dan lemond, ki vreman kan zot trouv nou lavi, zot repanti zot parski zot krwar dan nou e ki zot vreman repanti zot e zot pran zot batem. Se sa travay ki Bondie inn anvway nou pou fer lor later. Se sa travay ki nou bizin fer. Kan Zezi ti pe ale, li ti pe dir, "Allez et faites de tous mes disciples au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit." Savedir nou bizin fer lev de Die. Pou nou kapav fer lev de Die, nou bizin noumem inn ariv enn sertenn dimansion, kouma nou imit Die, nou imit Zezi, nou bizin kapav imit Zezi. Tou seki Zezi inn fer lor later, nou bizin kapav imit li e nou fer parey. E parey kouma Zezi inn dir, nou bizin fer ankor plis ki seki li inn fer. Dan Romin sapit 8, Romin sapit 8, le verse 16, 17, li vinn dir, "L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu." Li revinn dir la ki nous sommes enfants de Dieu. Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu, co-héritiers de Christ. Si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. La kot mo ti pe dir zot ki kan Die ki nou lerwa, nous sommes son héritier, e kan nou Papa ki limem ena lor, larzan lor later, alor kifer nou, nou ankor mizer? Non, nou bizin ariv dan la dimansion de fils de Dieu. Nou bizin enn fils du roi, le roi des rois. Nou bizin enn fils du roi des rois. E nou pou et, e Die pou aport labenediksion dan nou lavi. Die pou aport labondans dan nou lavi. Fode nou resi ariv a la dimansion de Die, a la dimansion du Fils de Dieu, a la dimansion de Dieu, héritier de Dieu et co-héritier de Christ, parce que Christ, c'est notre frère, c'est notre grand frère, car c'est lui qui a été le premier fils de Dieu sur terre. Alor, nou bizin pran li kom exanp e nou bizin fer tou seki li, li fer lor later. Se pou sa Zezi mem inn dir, si zot le swiv mwa, ki zot pran zot lakrwa e ki zot swiv mwa. Savedir, kan nou mars an Kris, kan nou swiv Zezi, nou bizin swiv li, nou bizin pran nou lakrwa, nou bizin pran tou nou bann fardo. Mo bizin dir zot ki fardo la, vreman, li pa fasil pou pran sa. Zot trouve konbien difikilte Zezi mem inn gagne kom fardo, konbien latak li inn gagne, konbien kikenn inn rod vinn atak li, inn rod vinn blok so minister. E nou osi, nou pou gagn boukou blokaz dan nou minister. Nou pou gagn boukou blokaz dan nou minister. Mem Zezi, ki li, li swazir, li priye tout lanwit pou li swazir so bann apot. Li ti ena 12 apot, e ladan enn inn trair li. Alor, imazinn zot, nou, dan nou minister, nou isi, nou pou et trai. Me se parski nou pe swiv Zezi. Nou bizin aksepte sa traizon la. Nou bizin konpran ki se lasoufrans ki nou bizin viv nou isi, parski nou pe imit seki Zezi inn fer lor later. Nou isi, nou bizin imit li e nou bizin aksepte latraizon, parski nou bizin resanti sa traizon ki nou bann frer, nou bann ser petet fer kont nou dan nou minister, dan nou legliz. Parski Zezi isi, li soufer kan Zida inn trair li. Parey nou isi, nou bizin viv sa traizon la dan nou lavi. Vwala, mo bann frer, mo bann ser, enn tipe seki mo ti pe anvi koz avek zot zordi pou montre zot a ki nivo nou bizin arive. Zot bizin konpran ki nou, kan nou rant an Zezi Kris, kan nou vinn an Zezi Kris, ki nou donn li nou lavi, vreman nou lavi linn sanze. Vreman nou vinn enn nouvo kreatir. E vreman sa nouvo kreatir la, nou bizin vreman fer li vinn enn fis de Die. Nou bizin ranforsi nou lafwa. Nou bizin ranpli nou avek laparol de Die. Nou bizin priye san ses. Nou bizin rod Die de tou nou leker. E se la kot nou pou resi ariv a ladimansion kot nou pou vinn bann fis de Die. E kot nou isi, nou pou koumans fer bann mirak lor later. Kar Zezi mem dan so parol, li dir, "Allez, prêchez ma parole et les miracles vous accompagneront." Nou pou koumans fer mirak lor later. Parey kouma Pol ti pe fer mirak lor later. Parey kouma Pier ti pe fer mirak lor later. Zot si zot ti bann om, zot fer mirak lor later parski zot ti bann Die dan lekor dom. Nou isi, nou bizin vinn bann Die dan lekor dom, kot nou pou kapav fer bann mirak dan lavi, kot nou pou kapav swegn bann maladi inkirab, kot ena dimoun ena sida, ena kanser, e nou pou swegn zot par le don du Saint-Esprit. Nou pou ed bann dimoun, petet ki ena bann dimoun ena problem lipie, zot paralitik, zot paralize, zot pa pe kapav marse, me nou pou bizin kapav, nou, parey kouma Zezi, nou bizin kapav fer zot marse. Parey kouma Zezi, nou bizin kapav fer bann aveg trouv kler. Parey kouma Zezi, nou bizin fer bann mirak pou ki dimoun vreman konn ki Zezi vremem li ankor existe, ki Zezi vremem li ankor parey kouma li ti ete yer, car il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Zezi, li ankor fer mirak zordi. Li ankor fer mirak zordi. Nou bizin krwar ladan. Parey kouma mo dir zot, la foi est une ferme assurance. Nou bizin ena lafwa dan Zezi. Nou bizin ena lafwa dan tou seki linn fer. E nou bizin ena lafwa ki nou isi, nou kapav fer sa bann kiksoz la. Se la kot nou pou trouv mirak pou arive. Kot la, vreman, nou pou resi koumans fer bann mirak e nou pou ariv dan ladimansion de Die, kot noumem nou pou vinn bann Die pou fer bann mirak lor later. Enn dernie kiksoz ki mo ti pou dir zot, parey kouma enn, boukou pou dir mwa kifer mo pe dir ki nou enn bann Die, nou enn anfan de Die, me enn anfan de Die, li osi enn Die. Parey kouma enn lion, kan li gagn enn ti lion, kan li gagn enn tipti, apel li enn lion. Parey kouma enn elefan, kan li gagn enn tipti, apel li enn elefan. Parey kouma enn om, kan li gagn enn tipti, apel li enn om. Me nou isi, kan nou papa li Die, kan nou papa inn vinn Die, kan nou kit laser e ki nou aksepte Die kom nou papa, nou aksepte Zezi Kris kom nou frer, savedir nou papa inn vinn enn Die, e nou, antan ke fis de Die, nou vinn enn Die nou osi. Me kouma mo dir zot selman, nou enn Die dan lekor d'enn om. Nou pa parey kouma nou papa, nou parey kouma li a enn sertenn dimansion, me li, li res touzour siprem, li res touzour Sa Mazeste, li res touzour le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu des dieux. Li la le nom au-dessus de tous les noms. E nou, nou anba li, nou bizin touzour kontign glorifie li, nou bizin touzour kontign ador li, nou bizin kontign touzour rann li gras, kar se par so lagras ki Lesintespri li travay dan nou. Se par so lagras ke Lesintespri donn nou bann don spiritiel. Se par lagras de Die. Se Die ki donn nou, se Die ki donn nou le don pou nou kapav fer bann mirak. E nou bizin touzour kontign priye Lesegner, nou bizin touzour kontign priye Lesintespri pou ki li gid nou, pou ki li donn nou lavwa, ki li gid nou, ki li montre nou lavwa e ki li ed nou pou fer bann mirak lor later. E donk, nou bizin touzour kontign glorifie zot, me selman lor later, nou bizin travay, nou bizin azir kouma bann die lor later. Nou pa kapav kanya-kanya, nou pa kapav toultan pe malad, nou pe dir, "Ayo, mo latet pe fer mal, ayo, isi pe fer mal, ayo, laba pe fer mal." Nou pa kapav toultan pares pa anvi lev lor lili, anvi dormi mem. Nou les nou laser dominn nou. Nou les nou laser dominn nou. Me sa, antan ke anfan de Die, si nou anvi vinn anfan de Die, nou bizin aret res dan laser. Nou bizin resi krisifie le viey om. Le viey om, li touzour pou rod revini, li. Me toulezour, nou bizin krisifie li. Nou bizin krisifie li par lapriyer e par le zenn. Se le zenn, sirtou le zenn ki permet nou kontign krisifie nou laser. Parski le zenn, li montre nou ki vreman laser, li feb. Le zenn, li montre nou ki vreman nou pli for ki nou laser. Kan nou zene, kan nou anpes nou laser manze, kan nou anpes nou laser manze, savedir nou pe dominn nou laser. Se nou lespri ki pe dominn nou laser. E savedir ki nou lespri ki pli for ki nou laser. Nou bizin pa les laser dominn nou lespri. Se nou lespri ki bizin dominn nou laser. E lerla ki nou pou arive grandi spiritielman. Lerla ki nou pou arive vreman vinn bann fis de Die. Lerla ki nou pou arive ariv dan ladimansion de Die dan enn kor dom sir later. Vwala, mo bann frer, mo bann ser, vwala zordi seki mo ti pe anvi partaz avek zot. Sa ti pe telman vreman for dan mwa ki mo ti pe anvi partaz sa avek zot, pou ki vreman zot pran konsians ki sans ki nou ena, nou pe servi enn Die koumsa, enn Die ki vreman ki kontan nou, ki ador nou e ki mem donn nou laposibilite pou nou vinn so bann zanfan. Li donn nou laposibilite pou vinn bann die lor later. E kan li kontan nou, kan vreman nou ena sa relasion la ant nou, ant Per e Fis, vreman lerla, nou pou koumans trouv so laglwar dan nou lavi. E vreman, nou pou koumans trouv bann sanzman dan nou lavi, e nou lavi pou vinn de pli an pli. E nou pou gagn bann difikilte, wi, me selman nou pou koumans fer lev ki Die inn apel nou pou fer lor later. Nou pou koumans fer bann mirak, nou pou koumans fer bann gerizon, dimoun pou koumans trouv lemirak ki nou pe fer e zot pou krwar dan sa Die ki nou pe servi la. E lerla, zot pou et sove, parski nou pli gran kiksoz ki Zezi inn anvway nou pou fer lor later, nou pli gran mision, se sov bann nam, bann dimoun ki pa konn Zezi, bann dimoun ki konn Zezi, me ki touzour ankor dan lemond. Nou bizin touzour pres laparol, nou bizin touzour ankouraz zot pou ki zot swiv Zezi e ki zot swiv li sinserman. Zot bizin gard enn lavi konsakre pou Zezi. Zot bizin gard touzour bann lalwa ki Die inn met dan nou leker, lalwa ki Die inn met dan nou, parski enn kan nou vinn fis de Die, nou konn ladiferans ant lebien e lemal. E la, nou bizin kone ki toultan nou bizin fer lebien pou ki nou res dan le drwa semin, le sel semin, le semin, laverite e lavi ki menn o Per. Vwala, mo bann frer, mo bann ser, mo remersie zot tou, mo priye pou zot tou, ki Die ouver zot lizie spiritiel. Les mo fer enn ti lapriyer pou zot. Segner Zezi, les nou priye, Segner. Nou priye pou nou bann frer, nou bann ser ki pe ekout sa video la, Segner Zezi. Ki to ouver zot lizie spiritiel, Segner. Ki to ouver zot zorey spiritiel, Segner. Kot la, vreman, Segner Zezi, ki zot rant dan zot dimansion, Segner. Kot la, Segner Zezi, vreman, zot koumans fer travay ki to'nn avoy zot pou fer lor later, Segner. Kot vreman, zot rant dan zot dimansion de fis de Die, Segner. Kot la, vreman, Satan, lediab, li pena okenn drwa lor zot lavi, Segner. Parey kouma to'nn dir dan Lik 10, 19, « Je vous donne le pouvoir pour marcher sur les scorpions et sur les serpents et sur toute la puissance de l'ennemi, et que rien ne pourra vous atteindre. » Fode nou ariv dan ladimansion de Die. Fode vreman nou ariv dan ladimansion de fis de Die. Lerla vreman, Segner Zezi, kot nou pou kapav vreman mars lor Satan lediab. Nou pou kapav vreman mars lor tou bann demon. Nou pou kapav vreman tou bann sas tou bann demon, Segner. Kot vreman la, Segner Zezi, nanye pa pou kapav fer kont nou, Segner. Nou pou mars lor tout lapwisans de lennmi e ke rien ne pourra nous atteindre, Segner Zezi. O Segner Zezi, Ed nou, Segner Zezi. Ed nou, Segner Zezi, dan nou lapriyer, Segner. Ki nou grandi nou lavi de priyer, Segner. Ki nou lapriyer an twa li grandi, Segner. Ki nou lavi de priyer li grandi, Segner. Ki nou kapav koumans priye 2 er tan, 3 er tan par zour, Segner. Ki nou kapav fer bann veye de priyer, kot nou kapav priye de minwi a 2 er dimatin. Kot nou kapav priye de minwi a 4 er dimatin. Kot nou kapav priye de 10 er a 4 er dimatin. O Segner Zezi, donn nou lafwa, Segner Zezi. Donn nou lapwisans, Segner Zezi. Lapwisans di Sintespri, Segner Zezi. Kot nou vreman, Segner Zezi, la nou krwar dan twa, Segner. Nou krwar dan nou lafors, Segner Zezi. Nou krwar ki nou kapav imit twa, Segner Zezi. Kot la vreman nou devlop lavi spiritiel ki nou ena, Segner. Kot la vreman nou koumans ariv dan ladimansion de fils de Dieu. Kot la vreman nou koumans ariv dan ladimansion de Dieu dans le corps d'un homme, Segner Zezi. Ed nou, Segner Zezi, pou nou ariv dan sa dimansion la, Segner. Kan to'nn dir, Segner, tomem to'nn apel nou pou et des fils de Dieu, Segner. Tomem to'nn apel nou, Segner Zezi, pou et enfants de Dieu, Segner Zezi. Tomem to'nn apel nou, Segner Zezi, pou et des dieux. To'nn dir dan to parol, vous êtes des dieux, vous êtes tous des fils du Très-Haut. En tant que fils du Père, en tant que frère de Jésus-Christ, mo deklare, Segner Zezi, ki tou bann dimoun ki pe get sa video la, Segner, zot resi rant dan zot dimansion de fils de Dieu. Zot resi rant dan zot dimansion de Dieu sur la terre, Segner. Ki zot fer to lev, Segner. Ki zot geri bann malad, Segner. Ki zot fer bann mirak an ton nom, Segner. Ki zot glorifie twa dan tou seki zot fer, Segner. Ki zot res touzour inb an twa, Segner. Ki zot donn lape, Segner. Ki zot repann lape lor later, Segner. Ki zot ed zot, Segner, pou zot et kondwi par Lespri, Segner Zezi. Kan Lespri pou gid zot, pou zot vinn bann fils de Dieu, Segner. Ki zot gard lafwa touzour an twa, Segner. Que Dieu demeure en eux et tu demeures en eux, Seigneur Jésus. Que tu demeures en eux et ils demeurent en toi, Seigneur Jésus. Oh Seigneur Jésus, gid zot, Segner Zezi, pou zot kontanple to imaz, Segner Zezi, pou zot glorifie twa, Segner, pou zot admir twa, Segner, e pou ki zot kapav et transforme zot osi, Segner, an ton imaz, Segner Zezi. Oh Segner Zezi, gid zot, Segner Zezi, ed zot, Segner Zezi, pou zot resi rant dan ladimansion du Fils de Dieu. Parey kouma Segner Zezi, parey kouma Pol, Segner Zezi, mem li ti et pike par bann serpan, Segner Zezi, lemal li pa'nn kapav fer nanye, Segner Zezi. Li pa'nn mor, Segner Zezi. Alor, parey kouma to'nn dir dan to parol, Segner Zezi, tou bann brevaz mortel ki nou pou bwar, Segner Zezi, li pou nil e san efe kont nou, Segner. Car nous sommes des fils de Dieu, Seigneur. Car nous sommes des dieux sur la terre dans un corps d'homme, Seigneur Jésus. Aide-nous, Seigneur Jésus, pour arriver à la dimension de fils de Dieu, Seigneur. Aide-nous, Seigneur Jésus, pour être des dieux sur la terre, Seigneur Jésus. Pour être des dieux sur la terre, Seigneur Jésus. E ki lemal pa pou kapav fer nanye kont nou, Segner. Que toute arme forgée contre nous pou nul et sans effet, Seigneur. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Merci Seigneur Jésus, merci Saint-Esprit de Dieu pour ta présence dans ce lieu. Merci Saint-Esprit de Dieu pou travay ki to donn nou, Seigneur. Merci Saint-Esprit de Dieu ki to inonn nou de to prezans, ki to donn nou lapwisans pou nou kapav al fer to lev, pou ki kan nou koze, nou koz avek enn ferm asirans e ki vreman nou parol li tous leker bann dimoun, Saint-Esprit. Oh Seigneur Jésus, Saint-Esprit de Dieu, oh Père Céleste, mo remersie twa, Seigneur, mo remersie twa, Père, mo remersie twa, Saint-Esprit, pou leparol ki to donn mwa zordi, Seigneur. Mo donn twa tout laglwar, tou parol ki mo'nn prononse, Zezi, se par to Lespri ki mo'nn dir sa, Seigneur. Mersi, Seigneur Jésus. Mersi, mo bann frer, mo bann ser. Mo swet zot bon wikenn e nou zwenn lasemenn prosenn pou mo prosenn video. Bonne soirée.